Nerke bangdeng phuwai song karchuarani kapaman. Amguri Salona Pathuak Lamalong Purthini Akemang 2.0 MIP kapaman pon. National song One Day Mataram Ningkan Harui Sirap Hokep Kipling Katalondun. Step into RTH Homeopathic Clinic located at Rongihang Tri-Junction in front of Po and Pay Printers Enterprises Depot. Avail your opportunity to meet the expert homeopathic doctor from Dr. Rangsana Tobi, Bachelor of Homeopathic Medicine and Surgery, BHMS, HNFWT, Guwahati for solutions to your health concerns. They specialize in treating various conditions including dermatology, respiratory issues, orthopedics, neurology, gastrology, gynecology, nephrology, pediatric care, or child disease, and more. Pardon, Karbi Anglong, nili Dr. Rangsana Tobi, sumit consultant. Non ladak kechelang awar saya penangan ke longponik po, keceng sibang ke lak allergy lo, diabetes, pressure, appendicitis, sinusitis, kidney stone, fatty liver, ang pen ladak sorlo keso jeneba la lekuria lo la apikilo keso, hai anda non kado ka beta kechelang po naning hangtung te ladak so kechelang awar saya longponik logot la ken kubiso kono aripi biso haita lada kechelang longponji awar sai longponik po. Online consultations are available along with worldwide medicine delivery, blood sample collection and testing. Doctor's availability is on Monday through Saturday during the following hours: 8 a.m. to 12 noon and 4 p.m. to 8 p.m. For more information, please contact at 9577362711. KarbiAnglongLIVE adaba birta along pen nilisami nirinan sepi pine birtang ton pen arjuponikta. Kidamtang preni paiser kebarni phuwai song karchu arani dipu nihang rongkethe 5 miles along aningkan wangson thak si pining le thots dami nihang KarbiAnglong waisong serhong thomatum pen chapatir piponsi nerke bangdeng phuwai song karchu arni kapamandun. Pinangan kidamtang aningkan malompen kithek kiriatum phuwai song phurkimo ritarlip mate atomo ingsir ingchap etpen phuwai song aphan man peng jipi ponang jipu hok ponlo la so teng pensi aningkan wang sitami preni phaisir kepani lote phuwai song karcho arani mate mahang kethek arni pu hok pon pen karcho pon padolo la son thot si pining le thot sitami nihang KarbiAnglong waisong serhong thom amai atumpen patir piponsi diphu nihang rongkithe 5 miles nerkep angdeng phuwai song karcho arani kapaman pon bangso karcho amai adap apor pen phuwai song akumdina long waisong abur matha ponsi womut wokan sidami misen busi waisong serhong thom atumpen nang pachini dun phuwai song aphan karcho nangkok aputhak nihang KarbiAnglong waisong serhong thom atumpen pherangke thengu thi hekpen nang pachini dun nang letum arju ikha non pini neritum mangada ke phuwai song karcho phuwarchong akumri long si karcho athela so karcho nangkok abangke haku pensitame la tumo phuwai song si nihang hawara nar bangke nang dokhor pulo asihala rupi alang roido West KarbiAnglong lobe East KarbiAnglong oi atu asilaso rupi paraya bangke tapuni hang hawar anlo dasi aku penta laso nim rokom jutang jubat laso ke pathir momo sitame patu tv aphan busi phuwai song terang alang lisi dak pantang lo tapen alang claim lo dam lo pela so ting si hako pen non pu anta laso ating si e jutang jubat punon nim rokom tidman peng icho punon juyun cukup peng bugar pi punon e la pen ke thilo jang lo da hut e jutang claim
Bangso Mayalong Aluhi Sarpo Manaping Pen KarbiAnglong Autonomous Council Board Chairman Kangjang Terang Pen Kichenglok Breakjam Kitekiding Atum Lapen Breakjam Hampang a Song Atum Chitong Dunsi Mayalong Puwai Song Apurkimo Inut Pen Inut Rat upon Tan Ponsi Misen Pen Labangso Karcho Amai Pijut Pon Lailo indeng ner ke bang main kan ner ke bang tumla wasong sarong thom wasong hang pa tek pen wasong apur ki mo ka tom ka ni sin chap dam pen timu dang dam pen til puthot dang itu wasong pa itu manteng tu pon mangi pola puta itu wasong arani la tarik sirket pini kan lang kon sin chap pon ni so wasong amang tek ani taron pon lasi muhet waisong aku ki mo bagala bongsun bang ha sa ho bang han pono lasi memi ki thanam dillo la pen lahilo je ilitum lasu kadar kep ankan ba nono son katalan pono la bang ke ilitum serong thom a member that mate bongsun bang mai putum del ka chung te ka News Report KarbiAnglongLIVE KarbiAnglong Autonomous Council Penchepatir Piponsi Purthimi Akemang 2.0 Amen Pen Ilito Methang Kedo Along Le Apata do Ednang Jipu KarbiAnglong Autonomous Council Atu Mathasi Ake Joy Pen Long Le Apata Kipiji Aphan Rongkhang Constituency Arlo Amuguri Salona Along Si Purthimi Akemang 2.0 Amaipi Paduponlo KarbiAnglong Autonomous Council Land and Revenue Saika Matum Benchepatir Piponsi Bangso Purthimi Akemang Amen Pen Radaphan Akijoy Pen Longle Pata Ronpon Bom Fang Bom Si Pini Lake Rongkhang Constituency Arlo Amguri Salona Pathuak Lamalong Si Purthimi Akemang 2.0 Amaipi Paduponlo Labangso Mayalong KarbiAnglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang MP Amar Singh Tiso MLA Dorsing Ronghang EM's MAC's Board Chairman Atum Pen Kidanglok BJP Apharman Saiki Klem Pi Asongja Po Songja Pi Atum Chitong Dunsi Mesen Pen Mai Pi Pedoponlo Purthimi Akemang 2.0 Amen Rongkhang Constituency Aradaphan Don Pharuke Thom Ahem Tunatum Aphan Longle Apata Ki Joy Pen KarbiAnglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang Rideng Pen Pipa Jirponsi Mai Pi Ke Do Hutami Khai Dhorom Party Song Chipupe Pin Pensi Saya Modo Antami Klem Dampon Bomsi Isi Pen Isi Pechun Pon Bomlo Bonda Non Ke Ilitum Aprang ASDC Ahud Ason Ke Klem Ke Dam Ke Mathanang Nilu Pusi Radamai Pi Ahud KarbiAnglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang Pen Radaphan Than Pon Halapulo Kelemisi Long Bison Behin Pensitami Rongkhang Aradaphan KarbiAnglong Autonomous Council CM Ronghang Asangho Aning Kemi Pen Ilitum Aphan Akijoy Pen Longle Pata Nang Kipiki Ilitum Akopai Kemi Lasi Alang Liphan Ilitum Choropik Nang Jila Pen Cherap Chito Pet Nang Pusing Mayalong Lam The Chipaklang Pon Lapen Lakadu Kawe Mai Pi Judde Raphi KarbiAnglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang Pen Bangso Purthimi Akemang 2.0 Amai Aputhak Pherangke Athingno Nangge Pachini Don Lam The No Nang Litum Arjupanikta Lagasi Long Le Potaron Hello La Sophie Purthimi Akemang Chengcheko Ke Lak Hora Nilidin Hot Kan Ke Thomang Bong Pen Kela BJP Party Bang De Pen Lak Hora Surit Shokera Phi Along Le Potake Joy Pen Hello La Pen Ke Ko Long Le Tum Long Le Pota Penan Ka Siksak Do Hom Kipi Ke Hom Endonjia Phada Tangka Poisa Ka Thore Do La Pen Ke Yar Office Long Ke Bang Revenue Office Ke Bang Tame Ke Dam Ke Bang Ka Siksak Do Thek Long Si Council Pen Eltum Isa Decision Amlo La Pen Ke Badak Revenue Ke Long Ke Prai Kuti Inkoi Thong Ke Bang Ni Tum Loss Lo Sitame Yang dung Arab pan itu mathas inglong sotum pan akejoy pen long le pota piat nangi pelong et nangi buat tenggang si Purthimi Akemang 1.0 rong lagasi ingka di sideng eko piano sidanili langdam lo along along dame long le pota ke long le dupik lang nili mai meeting dam pik pada soke da muta pin pura lo pen chenglok long le pota ke long le tum du ulang
lapen isia bangke forest long ke do ningkan long ke do kalau so ningkan ke do tumta me ningkan roket ningkan toksike tumta long le pota pilo long le lasi forest right ekating pen 2006 ateng pen clause 3 lapen each pen je ateng pen je forest long ke do barim to me inglong so tum han ke long le pota ke join pen pime ribini tu bang pen la so teng si ke do barim tum phan inglong so tum phan ke tribal tum han ke long le ke joy forest long ke do tum phan me wildlife sanctuary no lapen ke isikong sil reserve forest no lapen ke propose reserve forest no itu long le pota ke joy pen ron pangcheng pom bom Dongka mukam pen wiki be KarbiAnglongLIVE. BJP West Karbi Anglong District Offices Atal Bihari Vajpayee Bhavan Ghilanalong National Song Wande Mataram Ningkan Pharoi Sira Phokep Kepleng Ketalon Padukpon. West Karbi Anglong Ghelani Atal Bihari Vajpayee Bhavanalong Priyachikloni Phaisir Kebarni BJP West Karbi Anglong District Committee atum bench pater piponsi National Song Wande Mataram Ningkan Pharoi Sira Phokep Kichok Misen Pen Talon Dun. Wande Mataram alun ke tok abangphu laki Bankin Chandra Chatterjee si Ningkan Pharo Krener kebra troksi kebra pho ningkan si tok ponlo bangso alun pining an Ningkan Pharo Sira Phokep Kepleng India det adang pialong sitami kaddu kavitami talon dunlo lason thak si BJP West Karbi Anglong District Committee atum tami Wande Mataram alun Ningkan Pharo Sira Phokep ke chok chiki modunlo Lasolong ada por phai kri si pen Bharat Mata aphan milur chekai ponlo lasopi Wande Mataram alun lun ponsi kijutsi semi deng pontu jai megalong alhi sarpwa mana peng pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang MP Amar Singh Tiso BJP West Karbi Anglong District Committee Amaipu Rodip Ronghang EMs MACs lapen morcha kedo anatum chitong dunsi jai mek misen pen pichun pon Keroni pen mohon teron KarbiAnglongLIVE. Nangli gastric pen kedanglok diabetes blood pressure pen kedanglok king phukeso akeso pen kejok longji aphan choik tha amar jivan adowai. Nangli choik tha angthek misen chelongji amar jivan adowai. Kita ke suasana tapi kita menon ke amar jivan adowai ke pen mi bomlo. Lason amar জীবন দুয়াই জুন্ডেট নে আর্থু সুয়াহাই যাত্রা কমলো নন্নে আপরান আসাপ আসাপ মেলো বাংতুমতা জুনবেকথা Aprang ke nili pa kiso ason to ari ke ngi ka harja katimi kiso kela amar jiwan adawai order pen pacho pen sinona sawo ke tumilo anke anthek dolo Kidam tang phai kuni ni phai ner kebarni BJYM Socheng Mondal Committee atum bench pater piponsi Hamreng Multi Utility Building along Lokechar Leklim Somar tuma phan check alu kepajirpon Labang solong Kechar Leklim Somar atum pen chingi je thana sayang ding pedoponsi Kechar Leklim Somar tuma phan eprang kepaprang dun unji aphan bidisore chipipon Labang so Chief Minister Relief Fund Socheng constituency aphan lak thong kep atangka panong pon pusi MAC head singrong pharpen kachitong dun klim somar do anatuma phan than tachini pon lapen labangso chekiron pon kadukawe bang pharohini abad doji atuma phan pajir pon longlo laso a chek ke panong pon lake ke charlia klim somar atuma phan suri truck sira pharoner kebra truck ner kebla pen keso atuma phan suri kepusi pachini pon Chekiron pon amai long kachetong pon along alhi sarpo Socheng MEC Hetsing Rongphar Dr. Habiteron Dr. Mirdihun Teron P VDC Chairman Joy Singh Kro lapen ke ongdong man ke the tum chetong dunsi ke Charlie aklim somar tumaphan bidi sore pitekang Nisa relief fund labangso special packet melo la se dak amri LA dak Socheng constituency apan la se Fransi lituma CM Dr. Turam Rahamasin nili akerup pilo la pen lituma MP Omar Singh Diso la pen lituma MLA Rup Singh Teron la pen lituma Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma alangli hirjumi pen se penini dak litum bang pharohini
so se chot loka charli lapen kesu ke ni dam han check ron pon lo lapen atangka bang ka du we bang rum pere bang ke ni tom phadak so cheng phandet silak thong ke patangka nang pilo lapen check bang ke dak ni tum criteria ke thom se ron pon lo loka charli tom bang suri troksira pharon ke sarikuri lapen keso tom han bang suri ke mason ron pon lo lapen la hini bang si ron pon lo lapen dak kilong le lang atum hana dolang lapen kabilong le phanda ni tum chingki bom lo lapen kapelong eje phasun an bang body pon. News report KarbiAnglongLIVE. Karbi arata sai katiki pen paprang do nang ji lapen jingthor do nang ji pupen Karbi Farmers Association asong atum KarbiAnglong angkang prekjam adimalong chirok tok amai kibidam bom asonsi Kedam Tangarni Sitami Mahamaya constituency Paklongkama Hawar Arat Aphan Karbi Farmer Association Lapen District Industries and Commerce Centers Atumpen Arnisia Parman Paklongkam Karbi Farmer Association Asai Hemalong Entrepreneurship Development Program Aputak Chirok Tokamai Kangipon Bangso Mai Karbi Farmers Association Paklongkam Aromai Pumuhon Singing Tipen Mai Charipon Si Labang Solong Aluhiamana Pengpen DICC Assistant Director Firoz Nunisa, Extension Officer Anpita Chakraborty, Consultant Rajun Nadiori, Lapen Karbi Farmers Association, Tiripiyamai Putingku Ingti Kongchun Bang Soron Sing Rongpi, Lamjai Sarpo Himari Rongpi, Klembang Gotom Hanse, Pen Rongasal Ronjit Taro Atum Chitong Dunsi, Mayalong RDP Dun. Lapu Aluhi Atumpen Lam Ki Jaipon ke DICC Pen ke kaiketa munir aphan mithang aphan ke pachar jabji aphan than ponlo lapen loan pen ke danglok ason government and scheme anta ke claim ke dambek atum aphan pajir ponlo la sinang litum tami ladak tharmita duk ahom lapen golmoris tami lason ahom selamsi jornang po ladak mithang industrial amen chitok dun nang po lalote pejo pen nang like claim asai pangdang ji aphan DICC pen tami kerap mate scheme pen long ponji puta DICC Assistant Director Firoz Nunisa lapen Consultant Rajun Nadiori atum lamthe thanpon Lapu Karbi Farmers Association Tiripiyamai Putingkung Tipen Labangso Chirok Tok Amai Ason CEC Entrepreneurship Development Program ate methang pen kachar jap thekji amai nangkipi along nanglitum sai ke claim ke dam nangji an claim pon nangpo lalote DICC pentami ki un an ke nang chirap tunpo lase aprangsi methang aso pen ke claim kilut kangpu punon mate madni peri kiroi tailoring mate kepabat thuji lahaya warsai District Industrial and Commerce Centers Department along Subsidy Loan Scheme Doloputa Mayalong Ning Jepon. News report KarbiAnglongLIVE. Tang tepinia da berta kilapan si kang ton poniklo.